Ukatakiw jichhax jawillt'araktan, a ver, arst'awarakiñäni, amuyt'añän mä qawqha pachanaka, jilata Constantino Lima Chávez, jupampiwa aruskipt'awarakiñäni aka censo uksa taypita, jupaxa nayax amuyt'añ munaraktwa, aka censo ukax natakix janjamakiw askjamäkiti sasinwa, jupaxa arst'asiwayaraki, pasir urunakatpacha, jupaxa jach'a mallku nación, jall uksa taypitawa, ñamaki sarant'ayaraki. Jilata Constantino, kamisaki, arumt'asiñäni, aski suma jayp'ukipanay, hermano. Jallallapanay, kullakita, jilatanakasa, qhawqhanikan Radio San Gabriel ukan trabajt'asisktanxa, y jilatanak kullakanaka qhawqhaniraki ist'askarakstanxa, jupanakarus mä suma aruntäwi, jilatanak kullakanaka de los nueve departamentos, jani 20 provinciakikitix, ukpacha, porque Oruro, Potosí, hasta Cochabamba, aymar parlirinakax utjchi, jilata kullaka. Ukhama, jupanakar jallallt'añän ukhama. Sí, jumaxa, jumax aksa tuqintax aymaranakjamaxa, pueblos originarios, ukhama jach'añchayapxañanakasaw istawampi. Ukhamaw kullak, nayaxa jach'a paka jaqis, uka Calacoto khur, uka Rosario sutimpi uñt'apxi, Mauri chiqpach sutipax, pero uka ayllu pasa, ukaru nax pertenecetxa. Ajá. Ya, ukatxa, uksa tuqinxa, kunjamakiskisa kurunakan. Sarant'awaytax, janirakich purt'awayta, hermano. Jut saras, yap lurasiskapxtxay ukat. Yaqhipan utjirjam, yaqhipan janjam, ya más provincia Pacajes wali wasarachixay. Ukat castellanot sitx secarón, ¿no? Wañachixay ukat. Yaqhipan jallux sumaxa kusapini puquntarakchi. Jani yaqhipan utjitix ikiwixi. Ukat jaqix jutxapxi, ukat hasta wasarakiw provincia Pacajes, muy poca población tiene, hermana. Ukatxa pata pampanakax wali jach'a uraqininakapxaraki. Sí, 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 jach'anakaw. Ukatxa uywanaka wali uywachatarakiw ampi, qarwanaka, uka salvaskix chax, uywitanakampi salvaskix, qarwaxay batallachix. Wakax ratuxay t'ukhantchix, ch'amachixay lik'intayañax. Ya. Qarwax mä juk'axa aguantiw, burrjamaw, burrux ukham aguantarakiw ukham. Animales de batalla, sistan castellano. Ay, ukhama, jallallt'añän ukhamax. Hermano, jichhax censow jak'achasini, jakthapt'ataxañäniwa, qawqha chachanakas utjatayna, qawqha warminakasa, ukatxa kunjamatsa amuyt'awayaraksna aksa tuqinxa, mä juk'itaxa, yaqhipanakax mestizo ukhamaki amuyasxaraktan, mestizoxta, janikiw originariotxa, sumpacha, yaqhipachanaka inasa, kunjamsa aka censo tuqin jumax amuyt'asman uksa tuqita. Walikiw kullaka, muchas gracias. Nayaxa yuspagara churañ munapx, jilatanak kullakanaka, arustat'asiwiñäni, kunata jiwasanxa lup'i jiwasax utji uka. Nayax siristwa de que aka censo de población y vivienda ukaxa janiw chiqt'atäkiti, ¿no? Qhanakichixay arux. Vivienda. Mä qhawqha viviendanak luras maran, kunarak ukasti. Somos 14 millones de habitantes. Ukhaw necesitasix, qhawqha maran uk tukuyaspax. Entonces, waranq waranqanakay sapa marax lurañapax. ¿No? Millones, mä millones por lo menos mä maran lurañapax. Porque jiwasan qullqinakasast kawkinkaskarakisti, jupanakaxay katchix, q'aranakaxay katchix. Bueno, nayax sirist sumpach siskipan jilatanak kullakanaka yatipxäta. Censo de población y vivienda ukax janiw chiqäkiti. Verdaderamente títulux ukanxa akhamañapaw. Censo de amestizamiento forzoso contra los autóctonos, contra los originarios, contra los dueños de la casa. Ukaw chiqpach siskipanx. ¿Por qué? Porque ukaru irpaskistux. A ver, a ver, amthapipxañän jilatanak kullakanak. 85% ukham declaratächitanxay nayrax. Chiqpach siskipan 90% estanxay. Pero bueno, 85% oficialmente reconocitächisnanxay. Jall ukat chax kunaspasix, censonak lurapxix. Aka indionakaruxa disminuyeñaw sas. Chax que no sea el 85%, jall ukham lurapxix. Mä censon uñstayapxix, más o menos 65% uñstayapxix. Mä censo ukansti hasta 45, 50% uñstayapxix. Jichha últimamente anotataskix 32%. Jichha censo jutki ukaxa. Qhawqhanis 20%, 15% ukaru purinix. Uka maya censo jutkanikunxa, 0%. Es decir, chhaqtayañ munistux. Castellanot qhan sañäni: Nos quieren exterminar psíquica y mentalmente, hermanos. Físicamente, janiw faciläkitix jiwaña jaqirux. Mawk'itax ch'ampachäxi, porque mundo uñjtasispax. Nayrjanakax hasta waranq millonanak, millonanak, mayurunak, millonanak jiwarayapxänxa. Ukat waranq waranqanak, jichha tiemponakax, ya hasta 49 muertos, 39 muertos, en Sacaba tantos muertos, jall ukhaman jichha wallkhaki jani puedipkitix, porque unxtasiñjamay. Jall ukat jichhax, ukax físicamente jani faciläkitix. Jall ukat jichhax jupanakax psíquicamente, mentalmente chhaqtayañ munistux. Ukat jiwasarux olvidaristuxa, aymaranakaxa, qhichwanakaxa, raza inferior, tupi guaraninakaxa, raza inferior, familias muy ordinarias. Jall ukat jichhaxa, jilatanak kullakanakasnaxa, mestizöñ munix. Jani siquiera mestizökis, ukat mestizöt sasax saskix. Jichhax ukpi jupanakax kusisipxi, jichhax hasta uk yatichañ munistux hasta jiwasarux janiw janchit ukax wila apktanxa, ukat mestizañ munkistutix. Wiskhu apañax indiosiñatakix, ¿no? Jani leñas yatiñäkitix, jani castellanos yatiñäkitix, uka castellano yatxix, ya hasta mä médicoxix, mä financista, abogadoxixa, ya hasta mestizoxix. No, pues, no, no, jani uka jach'a k'arixi ukax, hermano, hermanos. Entonces, ukampixa jichhaxa, kunats mestizoptayañ munistu. Ukaw qhanañcht'awayañ munt, jilatanak kullakanak, ist'apxit, castellanot arustata, de repente, hermanos quechuas, aymaras pueden también querer entender. Lo que quieren es lo siguiente. Quieren amestizarnos por lo siguiente, el objetivo principal es porque nosotros, como dueños de casa, decimos: "Nosotros somos dueños de este territorio y sus riquezas. Los q'aras nos están explotando, ellos nomás están usufructuando nuestras riquezas, nuestro oro, nuestra plata, nuestro uranio, nuestros hidrocarburos, etcétera, etcétera. Ellos nomás, y nosotros nos estamos muriendo de hambre". Jall ukhamay sistan jiwasax. Jall ukapi coleraix, ¿no? Q'aranakarux, aka indionakax ukham sistux. Entonces, jupanakaxa sañ munapxa, nosotros hemos nacido aquí, por tanto también somos dueños. Janiw ukhamäkitix, uk yatiñsna jiwasax, jilatanak kullakanak. Por más mil veces que pueden nacer aquí, siguen siendo europeos los blancomestizos, hermanos. ¿Por qué? Porque su raíz, su ancestro, su ombligo mismo es Europa. Y todo lo demás es Europa. Lo único que aquí ha debido nacer es nada que ver con esa situación. Yo también podía haber nacido en la luna, pero mi territorio es esto, pues, Abya Yala, ¿no? Nunca América. Abya Yala es su nombre. Jall ukhamay, jall ukat jichhaxa, ukat colerapxix, nayaw dueñotxa sas, sistan ukkarax chhaqtayañatakix mestizoptayañän, ukat mestizoxanixa, janiw ukham fácil sañ puedxapxanitix, janiw ukhamäkanit jilatanak kullakanak. Mestizo saskistanis, kamsaskistanisa, jiwasaxa 90%-tanwa, y sakipiniñäniwa de que jiwas nanakaw dueñopxt aka uraqitsa, kuna qullqinakapas, qurinakapas utjchixa, ukax nanakaw dueñopxta, q'aranakakiw jichhax usufructuaskapxi, jupanakakiw manq'aski, qullqiniptaski, qamiriskaptaski, qamiriptapsaskapxi. Jiwasasti manq'at jiwarat, jiwarat ukham kunjams walsan wals qamasisktanxa akan, tukjañ munaskistux. Ese es el verdadero objetivo, hermanos y hermanas, tenemos que saber. ¿Por qué quieren ser mestizos, hermanos y hermanas? Quiero explicar lo siguiente. El mestizo es amorfo. Eso quiere decir que no tiene forma. El mestizo no sabe de dónde viene, dónde va. ¿Por qué quieren ser mestizos? Ahora a mí me mirarán, hermanos, pero este gringo también parece. Pero no, pues, mi piel está aquí, hermanos, es diferente, igualito. A mí me han vuelto falso gringo con las torturas que me han hecho. Nueve torturas en toda mi vida me han hecho hasta aquí. Cuatro aquí en Bolivia, cuatro veces, y en el extranjero cinco veces. En Canadá, en Alemania, en Suiza, dos veces en Perú, en Arequipa y Desaguadero. En total nueve torturas en mi vida. En una de esas torturas aquí en 1972 me han metido el vitíligo. Yo no tenía esta enfermedad vitíligo, que uno se vuelve blanco con los escozores. Ah, entonces yo soy pues 100% nativo, hermanos. Ukat sapxsma jumanakaruxa. Censistanakax jiskt'apxätmaw. Jan uka formularionakan utjan ukan sarix. Jan anotasipxant, jan anotayapxamtixa mestizo, hermanos. Porque el mestizo no se sabe de dónde viene, dónde va. Porque es de diferentes sangres el mestizo, hermanos. Entonces no se sabe de qué raza es, de qué nación es. ¿Por qué quieren ser mestizos? Quieren ser mestizos simplemente porque esos q'aras invasores nos han humillado, nos han dicho, dice que el Mamani, el Qhispi Wanka, etcétera, etcétera, son familia ordinaria. Ukham sistu, jall ukat jiwasax mestizoptañ muntarx. ¿Por qué, hermanos? Por favor. Nosotros no tenemos por qué decir que somos raza superior, pero sí tenemos todo el derecho de decir nunca, jamás nosotros vamos a ser raza inferior tampoco como nos están calificando, hermanos. Entonces, q'aranakaxa rabia sipxipi, cólera sipxipi, jiwasaxa, nanakax akanxa, amañuqam k'aksutat sasax sistanxa. Ukat rabia sipxix, q'aranakaxa Europat jutataw sasin. Jan uksañpatakixay mestizoptayañ munaschistux, hermanonak, hermananak, amayusxapxañäniya. Entonces, nayax siristxa, amayusipxañäni chiqa janiw. Jiwasaxa, kunäkipansa, kawkïkipansa, 90% siski ukatan jilatanak, kullakanak, por favor. Somos la gran mayoría y somos los dueños legítimos del territorio y de sus riquezas en general. A nosotros nos toca realmente gobernar este país y usufructuar nuestras riquezas. En cambio, ¿quién está usufructuando, pues? ¿Acaso nosotros usufructuamos nuestras riquezas? Esos que viven en Miraflores, en Calacoto, etcétera, etcétera, tanta plata tienen. ¿Acaso es lo que tiene un chalet, tiene autos, tiene sirvientes, sirvientas? Eso nomás es. No es eso nomás, hermanos. Miles, miles, miles de millones está en Europa, hermano, en euros, en dólares, en todo. Se lo están llevando allá, hermanos. Y aquí nosotros muriéndonos de hambre, limitándonos con la mitad de un pancito, queremos tomar nuestro café jach'intat, hermanos. Y ellos felices, con jugos, sus desayunos, de lo mejor están comiendo, hermanos. Entonces no podemos permitir, hermanos y hermanas, por favor, jan mestizo munañänit. Y si hay mestizo verdadero, que se vuelva pues un poco más nativo, más a ese como nos dicen indios, hermanos. Y no se vuelvan como europeos, porque la mayoría de los mestizos nos humillan peor nomás a los hermanos nativos. Entonces todo tiene que convertirse en lo contrario. El mestizo debe declararse nativo aquí. Entonces el q'ara apenas va a ser el 1%. Ahorita hay el 10% máximo, los q'aras y los blanco mestizos. El resto somos nosotros, el 90% todavía. Con Felipe Quispe hemos hecho un estudio antes de su muerte, mucho antes de su muerte. Todavía sale 92% somos hermanos. Pero bueno, hay que redondear 90%. Ukhatan jilatanak kullakanaka, entonces jan jiwasaxa, en castellano dicen, no nos amilanaremos queriendo ser mestizos, queriendo ser q'aras, nada de estas cosas, hermanos. El término q'ara, a ver, ¿quiénes me están escuchando? No es ningún insulto. Ah, el decir indio, indígena, esas cosas son pues verdaderos insultos, porque nosotros no somos venidos de la India, no somos nadie, no somos ningún indígena, nada de esas cosas, pero nos están humillando, mis queridos hermanos, tanto por lugar, tanto por raza, nos dicen indios, indígenas, indios siempre era, recién un poquito indígena están diciendo, pero indígena quiere decir indio mismo. Y campesino quiere decir indio mismo, como en Cuba, en centro, todos los latinoamericanos dicen campesinos, sin embargo, están queriendo decir indios, hermanos, hermanas. Por eso yo les ruego, tomemos en cuenta esa situación. Nos quieren convertir en mestizos. Y por tanto, el título general que debía ser, en vez de censo de población y vivienda, debía ser censo de exterminio psíquico, mental contra el indio, porque a eso van, hermanos, para convertirnos mestizos a la fuerza, mis queridos hermanos y hermanas. Eso debía ser el título. ¿Por qué están llevándose población? Por decir nomás están diciendo, es claro, van a anotar, ¿no? Pero lo que el verdadero objetivo es convertirnos así, confundirnos, acomplejarnos con que somos mestizos. Entonces me estoy civilizando, me estoy culturizando siendo mestizo. Jall ukham sañ muntan. Esa es una vergüenza, hermanos. Ukhamax, hermano Constantino, aka censo uru purinkan ukkhaxa sapxañanakasay nayax originariot sasin, jani mestizo sapxañanakasäkitix. Exacto. Ukat yaqhipanakax, hermano, aymara arutxa, aymara jilata kullakan wawapax jani aymarxa arst'asiñatxitixa, castellan aruki arst'atxataxa ukat. Jupanakarux jiskt'atarakini, aymar arstat kunak arst'ax sasin ukat. Jupanakaxa jisxapxakini español, castellan aruk arst nayax sasin, pero jupanakax sapxarakiñanakapay nayax aymar arsuñat, aymarat jutatat sasin, janich. Akhama uka chiqax jilatanak kullak. Por más que el aymara no sepa aymara un hermano, ¿por qué? Porque simplemente ese hermano, esa hermanita, al kindergarten ha entrado en castellano, a la escuela castellano, en colegio castellano, en los institutos castellano, en las universidades castellano, en la función pública todo castellano. ¿Dónde va a aprender, pues, nuestros hijos? Entonces, los que hablan solamente castellano y no aymara, pero tienen ese color de la piel que es café o morena, tienen que decir: "Aunque yo no sepa aymara, soy aymara. Aunque yo no sepa quechua, soy quechua. Aunque yo no sepa tupi guaraní, soy tupi guaraní". Eso tienen que decir, hermanos, hermanas. Por favor, entiendan bien esa parte, hermanos. Porque aquí no nos van a acomplejar, nos están acomplejando y nosotros también nos estamos acomplejando, queriendo ser mestizos. Ya, yo ya no hablo aymara, ahora solamente castellano y por tanto soy mestizo. Jani ukhamäkit, ukhamat jutist mestizos. El verdadero mestizo es la mezcla de sangre, la mezcla de raza, en nuestros casos, la raza denominada falsamente blanca con la raza al que nos dicen indios, pero que en realidad es café o morena. Esa mezcla, ese es el mestizo, hermanos. ¿Por qué nos van a estar diciendo mestizo? ¿Porque lleva zapatos? ¿Porque lleva corbata? ¿Porque es profesional? E indio simplemente porque lleva abarcas, porque no sabe castellano, aymara nomás o quechua nomás, recién es indio. No, señor. Ese es falso. Ese es completamente falso. El verdadero mestizo es la mezcla de sangre, la mezcla de dos, tres, cuatro, cinco, cuatro clases de razas. ¿Por qué? Porque el negro tiene el mestizaje, el mestizaje puede tener con el indio, con la india, como se dice, etcétera, blanco con tal, ya muchas mezclas ya existen. Por eso estoy diciendo de que el mestizo no se sabe de dónde viene, dónde va. No tiene forma, es amorfo, mis queridos hermanos, y no hay que apetecer ser mestizo, porque el mestizo, el único camino que tiene es repurificar su raza, nada más. Si ha sido indio, pues como indio que es, ha sido mestizo y tiene que volverse indio. El otro tiene que volverse blanco también. Ahí tiene que ir, hermanos, es la verdadera situación, hermanos. Hermano Constantino Lima, taqi chuymaw jallallt'awayasum por anidapata. Muchísimas gracias, hermano. Jilanakaw suyt'apxaraki, jupanakar arst'asimunapxaraki. Muchas gracias, hermano. Gracias igualmente a ustedes, a ti también, hermanita Carla, y a todos los hermanos y hermanas que están por acá, y a todos los que escuchan, jallalla apan sapaqat mayni jilatanak kullakanaka. Walik, muchísimas gracias, hermano Constantino. Jallallt'atatawa, taqi chuymaw yuspajart'awaysman.